let's have a quick recap. Before this, we already learned about transcription, which is from DNA we get mRNA, and then the mRNA that we get, which is single strand mRNA, means that we just copy one strand of DNA. We make one strand of DNA as a template. Okay, and then after that, we know that after we get the mRNA actually they akan leave the nucleus and then going into cytoplasm to proceed to the next process which involve in protein synthesis that we call as a translation. But before that, before the mRNA actually going out from the nucleus into the cytoplasm, it need to undergo a process that we call as a RNA splicing or RNA processing. Okay, so sebenarnya macam ni. Selepas kita dapat mRNA, single strand mRNA after transcription, mRNA yang kita dapat tu actually adalah non-functional mRNA. Okay, so kenapa non-functional mRNA? Sebabnya kita tahu mRNA yang kita dapat tu adalah yang kita copy daripada sequence of DNA, betul? So sebenarnya dekat kita punya DNA tu ada dua region yang kita panggil sebagai exon dan juga intron. Okay, yang ini pada eukaryotic cell lah. So kita ada exon dengan intron. Dan yang saya nak fokuskan ni, kita fokus pada animal cell punya DNA instead of plant cell punya DNA. So untuk exon dengan intron ni, actually dia ada di antara DNA sequence lah. Exon ni kita panggil dia sebagai coding sequence. Maksudnya sequence pada DNA tu yang code for protein. Apa yang uniknya dengan DNA of eukaryot ni, di antara exon tu kita ada juga intron. Intron ni kita panggil sebagai non-coding sequence. Maksudnya sequence dekat DNA tu that doesn't code for any protein lah. So actually kita kena buang intron ni dulu supaya exon ni dia boleh connect together, and then barulah kita dapat functional mRNA yang penting untuk kita buat protein. Okay, so sebelum kita nak masuk detail apa exon, intron dan juga proses seterusnya, kita baca dulu first point ni. So after transcription, what will happen next? Actually, after transcription, RNA transcript is produced, ataupun kita panggil mRNA transcript is produced. For eukaryote, kita fokus pada animal cell. The mRNA transcript will undergo a process called RNA processing or RNA splicing. Splicing ni kalau kita translate kepada bahasa, maksud dia adalah penyambungan. Kita kena sambung RNA tersebut lah. Sebab apa? Kita akan potong sebenarnya ada beberapa kawasan dekat RNA tu, and then kita sambung RNA. So kita sambung RNA tu kita panggil sebagai RNA splicing lah. Okay. So kenapa penting mRNA yang kita dapat just after transcription tu dia kena undergo RNA processing ataupun RNA splicing? Sebab kita nak buat functional mRNA. Kalau mRNA yang kita dapat just after transcription dia terus keluar pergi kepada cytoplasm untuk buat proses translation, actually kita tak akan dapat protein yang kita nak. That's why mRNA tu perlu undergo this process, barulah kita akan dapat functional mRNA yang penting untuk buat protein. So bila mRNA dah undergo this process, which is RNA processing or RNA splicing, dia become functional mRNA. So the functional mRNA will leave the nucleus through nuclear pore and then enter the cytoplasm to proceed to the next process of protein synthesis, which is translation. Okay, so selepas transcription, actually kita punya process of protein synthesis belum lagi berakhir. That's why lah kita kena pergi kepada proses seterusnya, which is translation yang berlaku dekat cytoplasm, dan barulah kita punya proses protein synthesis settle. Okay, maksudnya kita dah dapat hasilkan protein yang kita nak lah. Contohnya protein apa? Enzim, hormones dan sebagainya. Okay, kita tengok lagi next point. RNA processing ataupun RNA splicing. Most eukaryote have non-coding sequence lie between the coding sequence of the gene. So dia macam ni. So kita punya ni double strand DNA, betul. So actually along the strand ni kita akan ada alternating between exon dengan intron. Okay, so E ni untuk exon,
I ni untuk intron. So, exon ni adalah coding sequence. Maksudnya sequence yang bermakna untuk kita dapatkan protein lah. Okay. And then intron ni adalah non-coding sequence. Maksudnya sequence dekat DNA ni yang tidak code for any protein. Jadi kita kena buang intron ni supaya exon ni dia boleh bersambung antara satu sama lain. Barulah kita dapat satu gene tu yang memang khas untuk buat protein yang kita nak. Okay, boleh faham So dekat DNA, actually sequence of gene yang kita transcribe kepada mRNA tu dia ada exon dengan intron. That's why bila kita dapat mRNA, kita kena buang intron tersebut. Kita tak boleh nak buang intron ni dekat DNA. Okay, DNA ni kita jangan kacau lah dia punya sequence. Okay, so kita boleh kacau dekat mRNA, which is genetic information yang kita dah copy dari DNA. Yes, kita boleh kacau dekat mRNA. So sangat berbahayalah bila kita kacau kita punya DNA sequence. Okay, boleh faham So kita kena buang intron ni supaya kita boleh gabungkan exon ni together untuk dapat sequence of gene yang betul-betul penting untuk buat protein yang kita nak. And then the second point dia kata kat sini, the sequence of DNA that code for eukaryotic polypeptide is usually not continuous. So selalunya sequence of DNA untuk kita produce protein yang kita nak ataupun polypeptide yang kita nak tu sebenarnya dia tidak continuous lah. Kita bayangkan before this masa transcription, seluruh sequence di antara promoter dengan terminator tu adalah untuk produce protein, betul tak? Tapi sebenarnya bila kita look detail, actually tidak. Dia ada gabungan antara intron dengan exon. That's why lah masa kita dapat mRNA, kita kena buang intron tersebut, which is non-coding sequence tersebut, supaya kita boleh gabungkan exon together untuk dapatkan sequence yang memang bermakna untuk buat protein. Okay, so yang ni DNA, kita nampak dia double strand dan double helix. Ini yang kita cakap tu. So, let's say lah kita nak transcribe gene dekat kawasan ni. So, sebenarnya kita tahu gene tersebut untuk buat protein yang kita nak. Let's say saya nak enzyme, okay. Tapi, if we look into details, actually, untuk gene sequence yang ada pada DNA ni, dia ada gabungan antara exon dengan intron. So, exon ni lah yang coding sequence. Means that sequence yang penting untuk buat protein. Tapi dia mesti bergabung dengan another exon ni lah. Okay, baru kita produce betul-betul sequence yang penting untuk buat protein. Jadi, bila kita dah copy ataupun transcribe gene ni, which is gene ni pada DNA, dan at the end of transcription kita dapat mRNA. So masa dekat mRNA itulah kita akan buang intron ni, which is non-coding sequence ni lah, which is sequence yang tidak bermakna untuk buat protein. Okay, mesti ada yang tertanya, kenapa kena ada intron dekat sini kalau kita tahu dia tak code for any protein? Actually ada beberapa function intron yang kamu boleh baca sendirilah online. Okay, boleh search online ataupun dekat international book. So boleh cari. Intron ni saya boleh cakap dia diperlukan pada kita punya DNA untuk produce a different variety of protein sebenarnya. So bila dia ada di antara exon segment tu, so dia penting lah bila kita buang kawasan ni, so kita akan dapat sequence untuk buat protein yang kita nak. So tak boleh tidak kena ada intron dekat eukaryotic organism. Okay, so kita tengok untuk RNA processing ataupun RNA splicing ni yang mRNA perlu buat untuk jadi functional mRNA. So, dia berlaku dekat eukaryot sahaja. So, dekat prokaryot tidak ada. So, dengan kata lain, prokaryot actually dia tidak ada intron langsung dekat dia punya DNA. Untuk prokaryot, dia terus ada exon sahaja. So, salah satu sebabnya sebab prokaryot ni adalah simple organism. So, dia tak kompleks. So that's why dia tidak ada intron lah, supaya proses transcription dan translation dia simple. Okay. And then untuk RNA processing ni, apa yang berlaku, mRNA is modified in nucleus before moving out to the cytoplasm. So RNA splicing, perkataan kalau kita detailkan proses ni, maksudnya removal of intron and joining of exon. So ingat balik, splicing ni maksudnya connect together. So kita nak exon ni kita join together by removing the intron, which is the non-coding sequence.
So selepas kita buang intron non-coding sequence tersebut dan kita join the exon, which is kita join the coding sequence, mRNA tu kita akan tambah protection dekat dia punya hujung, at the end of mRNA, okay? Both end, dua-dua hujung kita akan tambah protection lah. So kalau kamu tengok dekat sini, gambar di bawah ni, so selepas transcription kita akan dapat mRNA, tapi mRNA yang kita dapat tu adalah non-functional mRNA sebab dia ada exon dengan intron. So selepas mRNA tu undergo RNA processing, which is kita buang intron dan kita joinkan exon tu together, barulah kita dapat functional mRNA. Tapi kita kena tambah protection dekat hujung 5' dan hujung 3' supaya mRNA yang keluar pergi kepada cytoplasm untuk buat proses translation ni, kita boleh protect dia daripada degradation. Okay, faham tak perkataan tu? So kita nak protect dia daripada degradation, that's why kita kena tambah protection dekat hujung ni yang kita panggil sebagai 5' cap. So kita tahu ni 5' kan, so ni 3'. So hujung ni kita panggil protection tu 5' cap, and then hujung 3' ni kita panggil poly A tail. Okay, poly ni maksudnya many, so sebenarnya banyak adenine dekat bahagian hujung ni lah, kita tambah adenine at the end. Okay, itu salah satu cara untuk kita protect mRNA daripada degradation. Okay, and then lagi satu, kenapa kita kena tambah 5' cap ni? Actually dia menyenangkan ribosom, sebab kita tahu ribosom ni dia adalah organel untuk synthesis of protein, site of protein synthesis, tempat berlakunya protein synthesis tersebut. So ribosom dia senang nak kenal mRNA tersebut. Okay, so bila dia jumpa 5' cap ni, so senanglah dia bind dekat situ dan dia akan move along the mRNA untuk translate the mRNA untuk dapatkan protein yang kita nak. So once again, kita kata tadi DNA kita made up of many genes. So gene ada exon dan juga intron. So exon ni adalah coding sequence, which is sequence that code for protein, dan intron ni adalah non-coding sequence, which is sequence that is not code for any protein. So kita kena buang intron, kita kena joinkan exon tu together supaya kita boleh dapat sequence yang memang berfungsi untuk buat protein. So kita baca lagi point seterusnya. Intron are removed during RNA processing ataupun RNA splicing. Exons are joined together. So the importance of RNA processing, kalau soalan tanya, to produce functional mRNA. Sebab mRNA yang kita dapat just after transcription, actually it is not functional enough. Okay. And then untuk exon ni will be translated into protein ataupun polypeptide. So to be translated ni maksudnya mRNA yang kita dah tinggalkan exon saja dekat dia punya sequence, so dia akan undergo translation untuk kita dapat protein lah. Okay, and then exon ni will remain in the RNA after RNA processing ataupun RNA splicing. Yang ni kita akan tengok slide seterusnya. And then intron ni yang kita nak buang masa proses RNA processing ataupun RNA splicing. So kenapa kita nak buang? Sebabnya kalau kita translate pun intron ni ataupun kalau kita translate pun non-coding sequence ni, kita takkan dapat amino acid dan seterusnya kita takkan dapat protein yang kita nak lah. Okay, kenapa kena dapat amino acid dulu? Sebab amino acid adalah monomer untuk jadi protein. So buanglah intron ni. Okay, kenapa kita nak translate non-coding sequence ni kalau dia tidak memberi apa-apa protein yang kita nak? Okay, so tak perlu nak translate, tapi dia perlu ada pada kita punya gene, which is gene tu dekat DNA, supaya one of it adalah untuk produce variety of sequence untuk buat protein lah sebenarnya. Okay, so ini adalah non-functional mRNA yang kita dapat just after transcription. Dan kita tahu mRNA yang kita dapat tu sebenarnya dia copy daripada template strand, which is strand daripada DNA. Dan kita tahu dekat DNA dia ada exon, ada intron, ada exon, ada intron. So yang kita nak buang adalah intron ni lah, which is non-coding sequence. So kita akan join together the exon, which is the coding sequence.
untuk kita dapatkan protein after mRNA ni undergo translation. So apa yang berlaku, kita tambah dulu protection dekat hujung 5' cap dengan poly A tail. Maksudnya dekat bahagian hujung ni kita tambah banyak adenine. So selepas undergo RNA processing ataupun RNA splicing, so kita buang intron ni, so kita gabungkan exon ni together, so kita dapatlah functional mRNA. So dia kata dekat sini intron is excised, dibuang, okay, ataupun dipotong, and then exon are spliced together. Splice ni maksudnya joining together. So bila kita dah lengkap semua ni, so kita dah dapat functional mRNA, so dia dah bersedia untuk keluar daripada nukleus melalui nuclear pore untuk pergi kepada cytoplasm untuk buat proses seterusnya yang kita namakan sebagai translation. Okay, so ni just perbandingan antara eukaryote dengan prokaryote. So eukaryote kita tahu dia ada RNA processing dekat sini, tapi untuk prokaryote dia tidak ada. So selepas saja transcription dia terus dapat mRNA, and then mRNA tu terus undergo translation untuk dapat protein. So yang bulat-bulat kecil panjang ni, ini adalah amino acid. So amino acid kita join together, kita akan dapat protein ataupun polypeptide. Dan once again untuk prokaryote disebabkan tidak ada nukleus, so transcription dengan translation dia berlaku dekat cytoplasm. Tapi untuk eukaryote, transcription RNA processing berlaku dekat nukleus, and then mature ataupun functional mRNA akan keluar melalui nuclear pore pergi kepada cytoplasm, kawasan warna kuning ni, untuk undergo translation. So next slide ni just comparison antara DNA replication dengan transcription.